balik lagi sama aku. Tunggu dulu. Kalian sehat kan? Sehat lah, jangan sakit-sakit. Jadi hari ini Naya mau ngeprank. Naya mau beli tapi dengan gaya seperti ini. Jadi Naya udah makeup kayak gini. Naya udah minjem bajunya Laras. Naya pernah prank kayak gini juga. Apakah orang-orang akan bingung? Let's go. Какой-то парень сказал мне, что если ты встречаешься с девушкой или парень, это можно спросить, вот ты уже с кем уже